Hey guys, Miri Omo channel paralok apnalok kumrígsudung. Guys, mane ngolu Silapathar so 3 din kikabo dunama, mane 3 rati, 3 rati kikabo, 3 rati ko ikabo sob. 4 दिन हो गया, 3 रात हो गई। Mane 3 rati kikabo na dunama, odokké ngolu silo gísayékubo, mane sin gísangkubo émna métaka émpigela, gísayékubo émna gítakaku, mane Kulajan bokké. Émpigela bíkké gan dé complete mana émna studio so, Baboiké studio so dungka, odokké bulukké studio so hin modung, odokké mane nolu sin okko okkomé ilain aru bulu studio so okko pain na pura nolu dekhai biyé. So, kal lupétopona, mane okko bulu studio sokké silo ato kinpolai, okko okko dun aru okko okko facility dun, édé pura. Guys, kato, hala bag mineral bat bag dai, mane bulukké okko studio so complete mana, complete nam dana, ekta, duita, tinta, sarita, sarita room ko dung, ho gana molai, sé dance korung, sé kato. Odokké sé, mineral lata. Pura complete mana na, okko ekdom room kídí sém complete mana, opening do. Bulukké studio sém opening sin mana, odokké ngolu nolum lubiyéku, dekhai biyéku, édílo opening yén, odokké supak anopé bonai duna, odokké nolum ajjoko information bidubona, odokké séko séko dance, okko dance bhi nilai, so odokké ganam sin molai, aru nolu hikisukolo in gílai, so mane ganam bulum hikisupé aru guitar bulum hikisulai, okkom hikisuludang odomé hikisulai, MB Silapathar, MB road do dung, MB school road ai. Palpoti sé bona MB school road. Édé odokké ajjoko gíamílo para MB school ém pamango ta para bona. Odokké nolu séko séko join nidan, comment box to bilang, odokké ngo number ém bulum biyé. Opening mada, opening dodo odokké aiyopé lubiyéku bona okko tarik dokké join nai nérém bulum. Dagom siné supak sin comment ko bitobo pona nolu. Odokké mane kapé kapé séko séko join yé nérém. Aru okko okko hikisuludang aru odokké okko okko kinidang édém comment do bilang, odokké nolu ngo reply yéku, mane reply ku na try, na try matlab appíngé reply yéku, odokké hok légang bonai dung, jodi ngo reply lupayékui, nolu kinnam légangé, nai mangom nolukké séko séko okko okkom tatnang appídém ngo video pai reply dakugom nai comment do reply dakugom reply yéku bona. So buluk studio so okko okko dun appíngém kapolai. Odokké sé dance okkai dé bona sé room dé complete mana. Kangkano orang. Élé road dé, odokké mane okko Palpoti ali dé na. Odokké sokké hémpé ajjoko gíala, sé studio dé bona. Okko, kato sokké gíala na. Sé dance room dé complete mada. Sé bona dance room dé. Odokké sé. So hikisukko, bulb to mon kito. So hikisukko he kato. Sé hikisukko na. Mixing, आपको video editing ém hikisuyé, odokké mixing gan ka bonaiyé. Édém bulum hoi hikisuyé bona, odokké sé studio dé. Sé studio dé bona, odokké lé kai bí bonaila dung. Odokké sé kai bí bonaila dung kai. Sékém bonai bidun? Sé Risma Panging aru Ayang dole. O, Risma kalang Ayang kana. Odokké nolu édílo studio so opening yé? Complete ma dei room kídí sémai. Odokké okko okko facility dun sé mane okko okko hikisulain aru okko okko milain édém ajjoko nogé lubi kito, Baboi bulu to darbai mada. O, mana? Aida édém bulu kolok tatbiyéku, odokké sé kai bí Risma bai aru Ayangké, okkai ganém bonai bila dung. Odokké. O, noluk movie lok kana. Kai bí movie ektangko bonai dune. Royak. O, Royak movie dokké ganém editing ila dun na. Copy claim amai tu. O. Release koloi. O. Aiyé baru, thank you. Aiyé. Sé bona odokké studio dém kato complete mana he bulu. Bulu olo floor lo besera yubla dung. Émpila édé room dém sukampé dekhai bipabo, odokké nolum okko okko facility dun édém bulu kolok pa tatbiyé. Édé Biras kai bísin aiyopé kinmamdak, bísin ho idupé. Bíin mélo, bíin mixing atém idaktu, émpila actor sin odokké Biras kai bísin aiyopé kinmadamda doyingdém. Odokké ngo Baboy kolok tatgela, aiyopé lubiyeku nolum. Tani kídílo tatgela na, odokké nolusin nolum mane tatbiyebona, odokké kala tokna video dém skip bomapé. Podong ko toka toka émna mémílo ukum do okkomsin imapé gígomapé dudo rodan oma Donyi karkaraila ila duye, odokké ako supak gígotonam to Podong exam dodan Podong oma, exam doben Podong oma latpoyedan nei, odokké ako supak gígopé, exam binga bogel gígopé émna métonam ako supak Podong, Podong kapíyen. Camera do capture dung, capture maung Podong kudusan. So guys, odokké supak ngolusin lenyíkubo, odokké, mane bulukké, okaisa kapé kapé idan aru oko oko room dun, odokké kapé kapé dé buluk hok malik dém tatpolai, mane music sokké, studio sok malik dém na. Odokké oko oko facility ém paina dappudém nolum lubiyam yapé, so tatpolai. Guys, odokké sé, garana first ké room do sé okai hikisuko na, student kídído room ba sage, émpé okai bulum hikisuko, odokké sé sound, music e sound production. Sé okai studio débo, koi dekhai dikha. Sé office, délang staff room débo na sé, odokké sé Baboy kolok tatpolai mane sé okai dokké na, studio dok malik ai. Odokké bíkolok tatpolai Baboy, Baboy, nolukké sé studio sé édílo opening yen aru oko oko facility dun aru kapé kapé dappudém lubitokai. Mane ngok viewers ém kinna gíala dopona. Actually, studio é নহয়, institute আছিল না। Ngolu SMV Film and Music Institute émnam Silapathar MV School Road, Balputi sét kulitung. So ngolu বিভিন্ন ধৰণৰ course, diploma course, কিবা provide কৰোঁ। ইয়াতে ngoluk music production, simsuro আপুনি music production টো গম পাই চাগে, যেনে music arranging, computer ল আৰু মিউজিক এইটো শিকিব পাৰে আৰু ইয়াত। তাৰপিছত আমাৰ আছে ইনষ্ট্ৰুমেণ্ট কৰ্চেছ, যিকোনো গীটাৰ, কীবৰ্ড, বাঁহী, ঢোল, ঢোলক, ঢুলুকি, তাবলা, সেইবোৰ ইনষ্ট্ৰুমেণ্ট কৰ্চ কৰিব পাৰিব। আৰু চাউণ্ড ইঞ্জিনিয়াৰিঙো আছে ইয়াত। এতিয়া আমাৰ মিক্সিং, মাষ্টাৰিং বা live sound engineering, সেইবিলাকো শিকিব পাৰে। তাৰপিছত ইয়াতে film editing. Édém bulum hikisulai. Hikisulai, VFX, 3D animation. Already কিছুমান class already start হৈ আছে, মিউজিক প্ৰডাকশ্যন আৰু কম্পিউটাৰ এডুকেশ্যনটো কেইজনমানে ষ্টাৰ্ট কৰি আছে, এডমিশ্যনো চলি আছে। Fee কেইটা ইয়াতে কৈ দিবনে, মানে admission dém? Okai dém na, fee dém na, lubiye ném na. Fee dé oinno dang na, course do depend dang na. Édém okai dé, contact number dém ngo okai po bibiye description bo, sékai sékai admission nídang mílo ngo call la tatlai pé. আৰামছে কল কৰি সুধিব পাৰিব। তাৰপিছত ডান্সিং আছে, western dance আৰু classical dance. Vocal, saregama sin hikisulai. So ngolu appíngké réngam légang kai aru unnoti lagilai, agollo pagilai na. Ngolu malen na kulitung. So ngolu so facility creation bidubo supak. Almost student 100 ko aru ji odok ওপৰত ngolu facility টো আৰু class টো start কৰি গৈ আছো। Decoration টো achu complete mada baru, nolum ayo bokten niku. Opening do na. হ'লেও আমি opening কৰাৰ আগতো আমি class টো already start কৰি আছো। Odokké sékai sékai bí sopé gílídang mílo ha MB Road ai? MV School Road. Oh, MV School Road. Notun Mising Gaon Road. Notun Mising Gaon do dung, Silapathar, MV School ruing dai, ago, MV School pamang odopé padak, buluk studio dém, so sékai bí admission nídang mílo, ngo description bo link ém bibiye, link bole, number, contact number ém bibiye, aru call gel tatlai. Ai, édílo opening yen? Opening dém ngolu achu, dém ba, aina kiton tani ko aru kinna amin dém tani ko gokko amna mala. Ngolu decoration semi complete mada. Mane June ma marang so opening dém iyebon na. Édém. Oke, réngam appíng aipé malik bila ngolu agér sémhin, Ayangko asingko bila, appíngé aipé mébila. Aru kangkanpé séko ilíng gílíng duji. কোনো ৰখি থাকিব নালাগে, চবে শিকিব লাগে ইয়াতে। সেইটো বিচাৰোঁ আৰু। Aiyé bar. Thank you.